KNR-ip, Icelandair, Ittu.net aamma Nunanet suleqatigalugit takutilerpaa aqagu arfininngorneq. KNR præsenterer i samarbejde med Icelandair, Ittu.net og Nunanet aqagu arfininngorneq. Kutaa isiginnaartartoq. Tallimanngornerummat aqagu arfininngorneq aallarteqaaq. Toqqaannartumik aallakaatitsinermi pulaartut akornanni nalorsitsaarinermik unammisitsineq ingerlassaaq. Pisarnertullu aamma SMS-ikkut peqataatitsinerit saniatigut ingerlatissavagut. Tassani 30.000 koruunit avillugit eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqagu 1 allassavat. Aallakaatitsinerullu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aqagu 2 assinganik ingerlatissavarput. SMS-ersimasut akornanniit aamma 5.000 koruuninik eqquinissamut periarfissaqassaaq. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarluni SMS-ertoqarsinnaavoq. Eqqaamalluguli tusassivit immersimanissaa. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Teliamut ingerlaqqittassapput. Taamaasillutillu nunatsinni inuit innarluutillit atugarissaarnerunissaannut iliuuseqaqataassaatit. Aqagu arfininngorneq isiginnaarluarina, peqataalluarinalu. Sapaatip akunnera aasiit taamaasereqqikkalappoq, aqagu arfininngorneq aallarteqqippoq. Unnummullu maani aallakaatitsivitsinni nalorsitsaarinermi imminnut unammisussat isersimaqatigaakka. Neriuppugullu ilissi isiginnaartusi aamma inissilluarsimassasusi. Illersukkasi sinnerlugit sukataaqataasinnaavusi, arlaliullusiluunniit isiginnaaqatigiikkussi. Ilussinni aamma nalorsitsaarutigineqartut eqqortumik akiniarsarisinnaavasi, kinamigooq immaqaluunniit kikkummitaavagooq eqqortunik amerlanernik akisut. Maani aallakaatitsivimmi nalorsitsaagassagut annerusumik sammisussaavagut, aallakaatitsinerlu naalerpat 30.000 kronit saniatigut, taakkua ilassutitut eqqugassat 5.000 kronit kiamitaava eqqussavai, 1717-imut SMS-erluarisi. Nalorsitsaarinerilli aallartivinnginneranni aamma SMS-ernikkut eqqorneqarsinnaasoq, tassaasoq inunnut marlunnut Islandimut angalanissaq takusaqarfeeqqaalaariartigu. Inuit marluullusi nunatsinniit Icelandair aqqutigalugu nunarsuaq angalaffigisiuk Islandimiluunniit misigisassarsioritsi. Ulloq unnuarlu 1717-imut Island allallugu SMS-ersinnaavusi. Qaammammut ataasiarluta SMS-ersimasut akornanni tassunga makitsisassaagut. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Teliamut ingerlaqqittassapput. Tapersersuinerit imaassinnaavoq Islandimi puigunaatsorsiffigigit. Kikkummitaava eqquissaqaat, tassa SMS-it ulloq unnuarlu ingerlaarput. Islandimullu tunngatillugu maajip 19-ianni tulliani makitsissaagut pissanganaq. Unammisussat ilissinnut saaginnariarutta. Uanga talerpiata tunginniipput isiginnaartut, isiginnaarutaata saamiata tungaani Usisaamminngaanneersut. Aajuku Aqqalunnguaq aamma Ungaaq. Ullumikkut qanoq piareersartigivisi? Piareersartupilussuugut, suut tamaat oqaluttuarisaanni naqqani naasuliun. Naa. Suleqatitsinniik aperineqallattaarpugut apeqqutit assigiinngitsut. Sunaluunniit. Parat videniusannguit tassa. Ja, tassa. Ilaat immaqa misilittarneqalaarsimassaasi. Misilittaalaarpugut. Aa. Usisaammi sulerisuuisi, suliffeqarferujussuuvoq? Uanga speditøriuvunga. Nassiussalerineq immakkut timmisartukkullu ingerlaneq tamakku allaffimmiunga. Uanga ulluinnarni suliakkiisartutut inissisimavunga soorlu. Ulluinnarni nutsertussat sullinniarnerani suleqatitsinni agguaasartuuvunga. Suliassanik. Tamassa. Qanoq? Unammilluarisi. Unammisassaallu aajuku Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit tassa Materielgårdiminngaanniit maani Nuummi. Ali Barak Kreutzmann aamma Hans Josefsen. Ilissi aamma tamassa. Qujanaq. Qanoq ilissi ullumikkut immissinnut piareersakujullusi sammitigivisi? Immaqa piareersartariaqarsimannginnatta imatut samminngilagut. Takorpianngilagut. Suu. Ulapputeqalaaratta. Aap. Kisianni suleqatitta ilaata quiasaarluni kissassilaarpaatigut. Taanna aamma nuannequtaavoq. Aap. Qilanaarput suleqatigut isiginnaassamaarput. Tassa massakkut immaqa isiginnaarput. Pissanganaq immissinnut ilisaritilaareeriarlusi tassa isumaqarpunga unamminissatsinnut piariikannertugut. Angerlarsimaffimmi isiginnaartusi illersuilluarisi. Maani unamminermi apeqqutit eqqortumik akineqartut pointinik marlunnik naleqartassapput. Unamminerlu naammassippat iligiit pointeqarnerit katillugu 5000 kronit nalilimmik Ittunitsip nittartagaanut pisissutissamik eqquissapput. Iligiikkaarlutik unammisut paarlakaajaallugit nalorsitsaarumik aperineqartassapput. Siulliillu aperineqareeraangata tulliinut ingerlaqqittassaagut. Angerlarsimaffimmi isiginnaartusi isiginnaarluarisi, tassami aqagu arfininngorneq. Maanna nalorsitsaarinermi qulequtaq sammisassarput siulleq tassaavoq oqaatsivut. Sammisassarpullu tassaalluni kisitsisit. Kisitsisit kalaallisut oqaatigisartakkavut tassaanerupput 1-imiit 12-imut, tassa ataaseq marluk pingasut ilaallu ilanngullugit. Aqqaneq pingasut, aqqaneq sisamat, aqqaneq tallimat, arfersanillit sinnerlugillu atorneqartillugit tusaarpiarneq ajorpagut paasisinnaallugilli. Testamentitoqqami, testamentitaamilu nutsikkat 1800-kkut affaanni kingullermeersut ullumikkut kisitsisinik taaguisarnitsinnit allaanerusumik atuiffiupput assersuutigalugu 807 ima taaneqartarsimalluni. Arfineq pingasunik untritillit arfineq marlullu. Tassagooq 807. Usisaat, ilissinnut aajuna apeqqut. Arfinilinnik, untritilinnik, pingasunillu tuusintillit, tallimanillu untritillit, tallimanillu qulillit. Ullumikkut qanoq allassavarput? A, 3650, B, 630.050, C, 603.550, immaqaluunniit D, 6350. Tusaasinnaasatsinnik eqqartuerusukkussi malinnaavugut. Qanoruna, arfinilinnik untritilinnik pingasunillu tuusintillit, tallimanillu untritillit, tallimanillu qulillit. Ja. Tassuuna 600, una. Arfinilinnik. Arfinilinnik untritillit. 600. Pingasunillu tuusintillit. Tassa 3000, pingasunillu tuusintillit. Tallimanillu untritillit. Tallimanillu. Qulillit. Qulillit. Ja. A, B, C eller D? C. C. Eqqoriarparsi C, 603.550. Atagu eqqornersoq takulaariartigu. Eqqorparsi, pilluaritsi, pointinnappusi. Qujanaq. Aallartilluarpusi, ajunngilluinnaqqissaarpoq. Pissanganaq, tassa unammineq aallartipiloorpoq. Tassami ullumikkut kissasserluarnikooreersimagassi. Atagu ukua Materiel KM-iut kissassereerlutik immaqa piareeqqareersut paasilaariartigu qanoq ullumikkut akilloritsigissanersoq apeqqummi siullermi. Sammisatsinniisinnassaagut tassa oqaatsivut. Kisitsisillu siornatigut oqaasertalersorneqartarsimaneri sammiinnassavagut. Untritilinnik, tallimanillu qulilinnik, arfineq marlunnillu tuusintillit, arfinilinnillu untritillit. Ullumikkut qanoq allassavarput? A, 105.760. B, 157.600. C, 57.060. Immaqaluunniit D, 557.600. Tuavisarulinngitsoorsimagama. Untritilinnik tallimanillu qulilinnik. Joo. Marlunnillu tuusintillit. Arfinilinnillu untritillit. Untritilinnik tallimanillu qulilinnik arfineq-marlunnillu tuusintillit arfinilinnillu untritillit. Ullumikkut qanoq allassavarput? Untritilinnik tallimanillu qulilinnik arfineq-marlunnillu tuusintillit arfinilinnillu untritillit. D. D. Aalajangiuppisiuk? Aap. Aap. Isumaqatigiipput D, 557.600. Atagu eqqornersoq takulaariartigu. Ajoraluartumik eqqunngitsoorpoq, eqqortoq tassaammat B, 157.600. Oqaatigisinnaarpullu aamma testamentitaaq 1800-kkut affaanni kingullermi nutsigaasoq nutarterneqarsimalluni 1936-mi nutarteqqinneqarnera utoqqatserpunga nutarteqqinneqarami oqaaserpassuit paasiuminarnerusunik taarserneqarsimagaluartut kisitsisit 1800-kkornissat atuinnarneqarsimapput. Unammineq aallartilaaginnartoq massakkut pointit ima isikkuarput Usisaamminngaanneersut marloraaqqasut. Materiel KR-miut suli pointinnanngillat. Aatsaat taamaaleruttorpoq, unammineq aatsaat kissaleruttorpoq. Timersornermut ikaarsaalaassaagut. Aalipaaraq aana qungujulaalereerpoq, haa? Qulaqutaq maanna sammisassarput tassaavoq timersorneq. Isikkamik arsaannermut ikaarsaalaassaagut, tamatumuunnilu timersortartoq sammisassarput tassaavoq Inger Thomassen, Ingeri. Aanalu assikkut nuisipparput. Ingeri paasiniaavigatsigu paasivarput uumasuni qimmeq nuannarinerpaagaa. Filmertorsuunngilaq, nipilersukkanili tusarnaassatilluni Søren Thomassenip atortagai tusarnaassallugit nuannarivai. Ilulissanullu angalanissani nuannaraa. Usisaat, Ingeri Inger Thomassen qanoq angitigiva? A, 1 meter og 60, B, 1 meter 65, C, 1 meter 55, immaqaluunniit D, 1 meter 70. Assiaatsaannguaq takusarput, maa takoqqilaarsinnaavarput, aajukua tassa takorlooruminarsaalaarsinnaa-, takoreerpoq. Siaka. Tassa eqqaamaniakkani unammisaqattaarmat isiginnaaratsigu anginngilaq. Uanga aamma takullatsiarnerani aamma angivallaarsorinngilaq. Uani assiliisut 2 meter sinnerlugit angitigivoq. Ja. Silloq. Uanga una ilimagisinnaavara. Ja. Una. Sorleq ilimagisinnaavisiuk? C ilimagisinnaavara, 1,55. Tatigissavakkit ilimagisinnaanerugukku. Aliuntsu. Qaami. Ja. C. C, 1 meter 55. Atagu Ingeri qanoq angitiginersoq paasilaartigu. Eqqorparsi C, 1 meter 55. Ajunngilluinnarpoq. Ja. Skål. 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 Ja, aqagu arfininngorneq. Skål. Skål. Ilumut. Ingeri 56 kiilunik oqimaatsigivoq. Kaminnilu angissutsit 36 atortarpai. Arsaattartuni nuannaartuunerpaasaa tassaavoq Lionel Messi. Timersornermiiginnassaagut, Inger Thomassenilu sammiinnassavarput. Hold to. Ingerip Messi nuannaartorigaa paaseriaratsigu ilanngullugu ilisimatitsissutigilaassavarput assammik arsartartut isiginnaassallugit aamma nuannarimmagit. Nammineerluni peqatigiiffik ASP 62-imut ilaasortaavoq, tassa Aappilattumi Upernaviup pigisaani timersoqatigiiffik. Ulapputeqanngikkaangamilu sapaatip akunneranut sisamariarluni sungiusariartarpoq. Hold to. Materiel Kåre. Qassinik ukioqarluni arsaanneq pinngitsoorsinnaanagu paasivaa? A, qulit, B, arfineq-pingasut, C, tallimat, immaqaluunniit D, sisamat. Aallakaatimmagu eqqaamanngitsoorpara tassani oqaluttuarmat. Eqqaamasaqarfisaajuk? Naamik, eqqaamanngilara. Imaluunniit taannartaa tusaanngilara. Kisianni eqqaamannissinnaalersimaguni qassinik ukioqarsimassava? Aamma arfineq-pingasut taava qulilluunniit. Taava arfineq-pingasut. Aalajangiutissavarput taanna. Arfineq-pingasut. Ilinniartigu. Aap. Yes. Aalajangiupparsi B. Aap. Arfineq-pingasut. Aap. Atu paasilaartigu eqqortuunersoq. Eqqunngitsoorparsi. Aap. Eqqortoq tassaammat C, tallimat. Tallimaannarnik ukioqarluni tassa. Siusinaarsivoq. Sioqqutsilaarluni maani siusissoorsuarmik paasisimavaa tassa. Oqaatigissavarpullu aamma Ingerip nunarput sinnerlugu unammisartunngornissani angorusummagu, tassa takorluugaasa annersaat taannaavoq. Timersornerminngaanniit ingerlaqqinnginnitsinni pointit massakkut takutilaassavagut, Usisaatikkormiut fire pointeqqapput, Materiel K-suli pointinnanngitsoq. Untritillu anguliippugut. Oqaatigisinnaavara allanngortoqarujussuarsinnaavoq suli. Misigereerparput sioqqaangaatsiartut ajugaanngitsoortut. Suli aamma naligiittoqarsinnaammat, naligiittoqassappallu tassunga killissagutta nalunarumaanngilaq. Nalorsitsaarnermi qulequtaq sammisassarput massakkut tassaavoq videoquiz. Kammakkuut videomik isiginnaaraqalaassaagut, malinnaaffigilluassavarsilu, takoreerutsigumi videomut tunngasumik aperisussaagama. Atagu video siulleq takusassarput malinnaaviillualaariartigu. Yes, tassa Aanarsuaq. Inuk Homo sapiens. Tassa Homo sapiens soqutiginartorujussuuvoq. Uumasuunngikkaluarluni uumasutut pissuseqalersinnaasarpoq. Upernaveersaraangami angutivissat nuliulersaraat tamanna pisunneratigut takuneqarsinnaasarpoq. Aanngarsuaq. Homo sapiens nuliugaangamik imatukanneq pisuttariaaseqartarput. Takoqqusaarpasinnerulaalersarlutik. Kisianni assigiinngitsorujussuusarput. Ilai soorlu imatut eqqaanarsinnaasarpoq soorlu Pongo pygmaeus orangutangi. Atagu allamukalaaqisa. Takusaqarpasippoq. Labrador kangiani 2,0 tigulaariffigaarput. Takusatsinnilu oqaaseqarpasileruttortoq. Ilanngutassiaannguaq una tigulaariffisarput kipivarput. Usisaat. Nanginnerani, tassa videop nanginnerani qanoq oqarpa? A, inuk. B, Homo sapien. C, arnaviaq. Immaqaluunniit D, takunngilaanga. Isiginnaartarnikuuit? Ja, siunartaa eqqaamanngippat. Allim. Naa, uanga taamani angalagaama. Kisianni qanoq isumaqarpit? Ilaa una. Taannarpiaq angalagavit. A, inuk, aatsaat pigamiuk Homo sapien inuk. Taanna sinnaanngilaq. Aamma una peqqammerpaa B. C, arnaviaq. Ilimagisinnaavara. Ja. D, takunngilaanga. Suup takunngilaanga. Allaat takuneqarsinnaavoq. Takuneqarsinnaavoq immaqa nammineq silarsuaninngaanniit. Ja. Takunngilaanga. Aammaluunniit taqissora. Ja. Uani pigaa siulleq taanna oqaluttuarisaa qanormaa eqqartoraa. Angut. Inuinnaq maa. Tassa inuutikkuartorpaa. Ja. Oqaluttuaralugit angutivissat. Taava ilimagisinnaavara C, arnaviaq. Taava taqissornera. Aalajangerniartariaqalissaasi. Ja. Illit. A, B, C, D, 25 procent periarfissaarpoq eqqortumik makinissassinni. C. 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 Arnaviaq. Taava videop nanginnera isiginnaalaariartigu. Arnaviaq. Yes. Ilumoorluinnaqqissaarpoq, Arnaviamik oqarpoq. Pointinnaqqippusi, ajunngilluinnarpoq. Unammineq ingerlarsorujoorpoq. Qulequtaq sammisarput massakkut tassaavoq videoquiz. Materiel Kommunillu ingerlaqqeriarutta. Aatsaannguartut video isiginnaagassarput, malinnaaffigilluassavarsi, aatsaannguartullumi tassa takusassarput, video isiginnaareerutsigu, videomut tunngasumik aperissagassi. Materiel kopiareeriarussi, atagu video isiginnaagassarput malinnaavigilaariartigu. Meeqqat, ata tusaariarsiuk. Atagigaluama meeraanerata nalaani. Kalaallit Nunaat Grønlandiugallarmat. Taamani isumaqarsimagaluarput arnat aaqalersaraangata Diaavuluk attaveqarfigilersarsimagaat. Ullutsinnili nalunngilluassarparput tamanna. Video nitsipparput, tassami aamma taamatut nalorsiissutigisussaagatsigu. Labrador Kangania 2,0 tigulaarfeeqqipparput, oqaleruttortorlu kipigatsigu. Videop nanginnerani qanoruna oqartoq. A. Kinguaasiorsinnaalersartut. B. Uppertitsiniutaannaasimasoq. C. Ilumuunngitsoq. Immaqaluunniit D. Ilumoorluinnaqqissaartoq. Atupaaq, qanoq isumaqarpit? Aaqartarnermut tunngasut pigereeramigit. Kinguaassiorsinnaalersartut siulleq. Uppertitsiniutaasimasoq. Ilumuunngitsoq. Ilumoorluinnaqqissaartoq. Tassalu isiginnaarnikuunagit uanga taakku. Tassa uatta immaqa. Ullaaralaakkoortaravimmi ila. Unnukkut aallakaatittarnikuugamikku. Immaqa. Kinguaassiorsinnaalersartut. Aap, uanga taama isumaqarpunga aamma. Imaluunniit. Taanna. Ilumuunngitsoq. Labrador Kangiani takusarnikuusimanngikkussiuk eqqaasinnaavara tassa quiassuarinninnermut tunngassuteqarmata aallakaatitat. Aap. Taava una immaqa B. Ja, aalajangerniartariaqalissaasi. A, kinguaassiorsinnaalersimasartut. B, uppertitsiniutaannaasimasoq. C, ilumuunngitsoq. Tassa taannarpasippoq ila. Immaqaluunniit D, ilumoorluinnaqqissaartoq. B, aat. Aap. B, uppertitsiniutaannaasimasoq. Taava videop nanginnera takulaariartigu. Taamani isumaqarsimagaluarput arnat aaqalersaraangata Diaavuluk attaveqarfigilersarsimagaat. Ullutsinnili nalunngilluassarparput tamanna ilumoorluinnaqqissaartoq. Ilumummi. Ilumoorluinnarsimavoq. Labrador Kangiani takusaqarfigilaarparput. Taava tassa eqqunngitsoorparsi. Ajoraluartumik. Ja. Taamaakkaluartoq allanngortissangaanngilarput aqagu arfininngorneq, tassa ullumikkut tallimanngorneruvoq. Unnuk nuannerpallaaqaaq, tassami una aqagu arfininngorneq. Hej. Maannalu allarluinnarmut saalaassaagut. Massakkummi nipilersortunik aliikkusersorneqalaassagatta, nipilersortoqareerpallu nalorsitsisarluni maani unamminerit ingerlateqqissavagut. Sulilu 1717-imut SMS-ernikkut peqataasoqarsinnaavoq. Appittussat tikilluaqqusigit. Nuutit. Uterfikkama paasivara qimannersapissallugit. Inunngorfiga perorfigisara qimannersapissavagit. Naluara uteqqissanerlunga kisianni neriuppunga. Naluara takoqqissanersugut kisianni neriuppunga. Utissaguma neriuppunga kingumut takoqqissasugut. Ajussaqisoq paasilerlugu ilannit annaasaqarlunga. Naluara uteqqissanerlugu kisianni neriuppunga. Naluara takoqqissanersugut kisianni neriuppunga. Takorloorpara neriullunga tikilluaqqusaajumaarlunga. Ikinngutigut ilagalugit ataatsimooqqilerumaarluta. Takullusi ilassissallusi tamavissi ilagalusi. Takullusi ilassissallusi tamavissi ilagalusi. Takullusi ilassissallusi tamavissi ilagalusi. Takullusi ilassissallusi tamavissi ilagalusi. Inuit marluullusi nunatsinniit Icelandair aqqutigalugu nunarsuaq angalaffigisiuk Islandimiluunniit misigisassarsioritsi. Ulloq unnuarlu 17.17-imut Island allallugu SMS-ersinnaavusi. Qaammammut ataasiarluta SMS-ersimasut akornanni tassunga makitsisassaagut. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut ingerlaqqittassapput. Tapersersuinerit imaassinnaavoq Islandimi puigunaatsorsiffigigit. Ila pissanganaq, kinamitaava Islandimut angalanissamut billetsinik marlunnik eqquissaqaa. Taannalu maajip 19-ianni nalunarumaanngilaq, SMS-erluarisi. Maani aallakaatitsivitsinni nalorsitsisarinerit ingerlateqqiinnassavagut, isersimaqatigaakkalu Usisaamminngaanneersut Aqqalunnguaq Ungaarlu. Ajorpallaanngilaq, haa? Tassa. Ajorsimanngilaq sungiusarsimaneq. Aatsaammi affaannut killippugut. Aap. Nalunarumaanngilaq. Tassami. Alipaaraq Hansilu suleqatissat isiginnaarput. Qanoq oqaatigilaarusuppisiuk, arlaannik oqaatigisaqalaarusuppisi unamminerup naammassinnginnerani? Tassa suleqatigut pisuutikkumaarpagut. Ajunngilluinnarpoq, nalunarumaanngilarmi. Massakkut unamminermi Usisaat Nuummi Materielgårdilu unammineranni pointimik inissikkuarput. Usisaammiut seks pointeqasut, Nuummi Materielgårdi suli pointinnanngitsoq. Taamaakkaluartoq unammersuarneq ingerlaannassaaq. Assikkut erfalasunnguamik nuisitaqalaassaagut. Canada nunaavoq Amerikap avannaata tungaaniittoq. Nunap angissusaa malillugu nunarsuatsinni nunani anginerpaat tulliattut inissisimavoq. Canadallu sineriaa nunarsuarmi isorartunerpaalluni. Illoqarfinni pingaarnerpaaq ateqarpoq Ottawa. Aanalu Usisaammut apeqqut. Canadami illoqarfik anginerpaaq qanoq ateqarpa? A, Toronto, B, Montreal, C, Ottawa, immaqaluunniit D, Vancouver. Suna isigaavit? Asuk. Nalunngilaq. Uanga B-utissinnaavara. Aa, tassa una. Oo, uanga nalunartilaarpara Toronto. Assut aamma tusaamanaassakkami Montreal, Vancouver. Aa, Canadami illoqarfik. Aa. Illoqarfik anginerpaaq. Aatsaannguaq paasisarput illoqarfik pingaarnerpaaq Ottawaasoq. Nå. Kisianni oqanngilaguma anginerpaaq pingaarnerpaarlu imaassinnaavoq assigiittut, imaassinnaavoq assigiinngitsut. Toronto. Illoqarfik anginerpaaq, pingaarnerpaajunngitsoq. Aalajangiipallalaartariaqassaagut. Taava. Ja. Qoriannersinna. Ila. Ila. Aap, taanna. Ja. A, Toronto. A, Toronto, eqqoriarparsi. Kaappaallu. Ja. Atagu eqqornersoq takulaariartigu. Ja. Ja. Eqqorluinnarporlu, tassa Toronto illoqarfinni anginerpaavoq. Canadami. 2021-mi kisitsisit malillugit Toronto 2.794.356-inik inoqarpoq. Ullut arlaanni taanna pisariaqartinissagaluarussiuk paasissutissannguaq paasereerparsimaallaat. Materielgård qassiusi ilissi, qassinik inoqarpa Materielgård? 35. 35. Tusindit. Assa. Erfalasoq sammisarput tassaavoq Canada. Erfalasoq aappaluttunik qaqortunillu qalipaatilik qeqqani pilutannguamik ilisarnaatilik amerlanerpaat takuinnarlugu ilisarisinnaasarpaat, tassa Canadamiut erfalasuat. Aatsaannguaq paasivarput Canada nunarsuatsinni nunani anginerpaat tulliattut inissisimasoq. Materielgård. Canadap nunataa kvadratkilometerinngorlugu qanoq angitigiva? A, 7.093.507 kvadratkilometer. B, 6.093.507 kvadratkilometer. C, 8.093.507 kvadratkilometer. Immaqaluunniit D, 9.093.507 kvadratkilometer. Taava aap maani. 35.000-init annertunerulaarpoq kisitsisit. Kakkaak. Eqqoriaaginnartussaasariaqarsuugut. Tassami nalorsitsisarineq. Joo, eqqoriaanniarta. Anginerpaaq tulliullunilu. Anginerpaamik taava qanoq angitigiva? Unaninngaa kisitsisini anginerulaarsimassaaq. 8, 9. Qalipaatit qanoq isumaqarpillit? Kisitsisit assigiingajapput millioninik nikingaannartarlutik. Nå. 6, 7, 8, 9 millioner 300. Maa seks. Illit? Imaluunniit angineqartik. Angisoorujussuunerarpaat. Nå. Ilami angigami. Uanga Kalaallit Nunaat 2 million kvadratmeteriuvoq. Taava annertunerungaatsiarami. Taava seksimmaat taannaassuila. Siungikkuni B taakku arlaat. Maa C. Aalajangiippat imaluunniit? Ilava. Hans Jørgensen. Misilinniartarpoq C, ila, qanoq isumaqarpit? Ajunngilaq. Aap, C. C, 8.093.507 kvadratkilometerit. Atagu eqqornersoq takulaariartigu. Ajoraluartumik eqqungajaannartoorparsi. Aap. Tassa ilumoortoq tassaammat 9.093.507 kvadratkilometerit nunataa taama angitigivoq. Kakkaak. Canadap nunataa, ja, tasersui imartaalu tamarmik katillugit 9.984.670 kvadratkilometeriuvoq. Unamminermilu massakkut pointit imaapput, Usisaat 8 pointeqasut. Materialgaard suli 0 point. Tatsiarsuaq. Aap. Tassa qiimmaannaritsi suli pointinnassinnaavusi. Aap. Kalattuup nappilaartaraluarlutik tassa aamma qiimmassaataalaartarput. Sammisassatta tullia kinaana inuk ilisarnartoq pineqartoq. Taama qulequteqarpoq. Ilisimatitsissutigilaassavara apeqqutip kingorna akissutissanik toqqagassanik isiginnaarutikkut nuisoqartassanngimmat namminerli ilissi tusaasinnaasatsinnik eqqartuisinnaavusi uani kina inuk ilisarnartoq pineqarnersoq. Pineqartoq 1950-imi Qasigiannguani inunngorsimavoq. 1975-imi ilinniartitsisutut Danmarkimi naammassivoq. Arnaavoq. 1980-imilu tusagassiortutut aamma naammassivoq. Arnat piginnaatitaaffii pingaartitarai suliniutigisarsimallugillu. Kinaana uani pineqartoq? Usisaat takanna. Takorloorsinnaaviuk? Ilinniartitsisut naammassivoq. Suminngaanneerneq aamma? Qasigiannguani. Qasigiannguaninngaanniit. 1950-imi nuuvoq. 1950-imi nuuvoq. Ilinniartitsisoq. Arnaavoq 1980-imilu tusagassiortutut aamma naammassisimavoq. Pineqartoq 1976-imi Aasiviup pilersinneqarneranut suleqataavoq. 1980-imi ICC-p ataatsimeersuarnerani ilaasortatut qinigaavoq. Immaqa imaattoq. Henriette Rasmussen naluara. Eqquiaannassavarput. Ja. Henriette Rasmussen. Henriette Rasmussen. Pineqartoq nunat inoqqaavi allat suleqatiginissaannik pingaartitsisuuvoq. Pineqartoq tassaavoq Henriette Rasmussen. Ja. Ajunngikasippoq, aajuna assinga takusinnaavarput. Henriette Rasmussenip eqqaaneqarnera ataqqinartuuli. Sammisatsinniiginnassaagut, tassa kinaana uani inuk ilisarnartoq pineqartoq. Taamatut aasiit apeqqutit kingorna akissutissamik toqqagassanik nuisoqassanngilaq. Namminerli tusaasinnaasatsinnik eqqartuisinnaavusi uani inuk pineqartoq kinaanersoq eqqoriarlugu. Materialgaard pointinnissassinnut periarfissaqalerpusi. Tusarnaarluariaritsi. Pineqartoq 1952-imi Uummannami inunngorsimavoq. Eqqumiitsuliortuulluni taalliortuulluni nipilersortartuusimavoq. Nuuteeqqanik arlalinnik saqqummersitsisarsimavoq. Ilaatigut Samma samma paffa paffa. 1994-imi saqqummersippaa taalliortuullunilu atuakkiortuugami. Utoqqatserpunga. Samma Paffa Paffa 1994-imi saqqummersippaa. Taalliortuulluni atuakkiortuugami 1992-imi saqqummersippaa inuuninni uannut qaninnerpaaq. Kinaana uani pineqartoq? Kinaava? Uummannami inuusukikkuuppat? Uum ila arlaqarput. Kong Frederik Christensen. Tassa taanna eqqarsaatigiga. Aa. Samma Samma Paffa tassa taanna taalliortuuvoq. Suu. Soorlumi taannaassasoq. Aa. Paasissutissamininnguit taakkua pigalugit tassa eqquarparsi. Aa. Kunngi aal. Aa. Aalajangiuppaat. Pineqartup taaguutigisaa ilisarisimaarneqarluarisoq tassa kunngi. Pineqartoq tassaammat Frederik. Aajuna, tassa nuivoq Frederik Christensen kunngi. Aa. Aajuna assinga aamma takuarput. Kunngip aamma eqqaaneqarnera ataqqinartuuli. Pilluaritsilu pointinnarpusi. Ja. Ii. Tassa susaanngilasi. Illaagutit erliginnartariaqassavakkit ullumikkut. Skål. Skål. Ilumut. Skålerniarta. Unamminermi massakkut pointit ima isikkoqalermata. Usisaat 10 pointeqasut. Materiel går 2 point. Nuannersigaluttuinnartoq, kissakkaluttuinnartuut maanna unamminermi qulequtaq sammisassarput kingulleq tassaavoq nipilersorneq erinarsornerlu. Nuuteerarlu sammisassarput tassaavoq Paarisa Band Ulf Fleischer. Materiel Gårdiunngitsoq usisaat. Piareerluinnaqqissaarpusi, oqaaseq ataaseq siutinut marlunut naammaqaaq. Ai. Saqqummersitaq imaannaanngitsoq nuannarineqarluaqisorlu saqqummersinneqarpoq, erinnat soorlu Neriuut Paarisa takorluulertuarpagit aamma issiaannarusunngilanga. Nuannarineqarluaqalutillu ulloq manna suli tikillugu tusarnaarneqartarput. Saqqummersitaq Paarisa Band Ulf Fleischer qanga immiunneqarpa? A, 1988, B, 1985, C, 1993, immaqaluunniit D, 1991. Sukia. Kisianni kisitsisit tassa kusanarluinnaqqissaaq. Eqqaamasaqarfigilaarsinnaavara pinaveersaartitsinerit nalaanniip taanna 91, 88 akornanni. Aa. Taava ila aamma ilimanaatilik isigisinnaavara. Tamatuma nalaani meeraasugut fjernsynikkut pinaveersaartitsinerit nalaanniippoq. 91-imi. Ja. Sorlertoqqarpisiuk? 93-imi. Tamatuma aamma nalaani kisianni naluara, kisianni sivitsulaareersut taakku. Okay. Taava ilimaginerusinnaavara. 91. Tassami. 88-iunngikkuni kisianni 91 ilimaginerusinnaavara. Kusageqiuk aamma taasinnaavara. Ajunngilaq. Ajunngilaq. Aap. D. D, 1991. Atagu eqqornersoq takulaariartigu. Ai. Ajoraluartumik eqqunngilaq, tassa eqqunngajapparsi, eqqortoq tassaammat A, 1988-imi saqqummersitaq Paarisa Band immiunneqarsimavoq. Taannalu saqqummersitaq suli tusaamasaalluaqisoq erinnanik 14-inik imaqarpoq. Unnuk manna apeqqut kingulliusussaarpasittoq uku unammisut iluanni tikinnaqarput. Sammisarput tassaavoq nipilersorneq erinarsornerlu maannalu Ole Kristiansenip sammilaassavarput. Ole Kristiansenip saqqummersitsinera siulliunngitsoq nalunanngilaq, uuma saqqummersitaata saqqummernerani nuannarinnitsinnik tusarnaartartorpassuarnillu malinnaasoqalereersimasoq takussutissartaqarluarmat. Ukioq 1991-imi erinnanik nipilersukkanillu torrallataaqisunik aasiit saqqummersitseqqippoq, ilaatigut Nutaraq Kaassassumut aamma Apereqqaassuinga. Aajuna apeqqut. Ole Kristiansenip saqqummersitaa siulleq Isimiit Iikkamut qanga saqqummerpa? A, 1990-imi, B, 1987-imi, C, 1988-imi, immaqaluunniit D, 1989-imi. Ole Kristiansen qanga saqqummerpa? Ole taanna. Isimiit Iikkamut. Ole Kristiansen 1965-imi inuuvoq. 20 sinnilaarlugu ukioqarluni saqqummersippaa. 1980-ikkunni, 90-iunngilaq. Aha. 90-iuppata taava B, C, D-luunniit. Ukkuarta. 90-iunngeriarami. Ole Kristiansenip saqqummersitaa siulleq Isimiit Iikkamut qanga saqqummerpa? 1990-imi, 87-imi, 88-imi, 89-imiluunniit. 88-iunngilaq. Taava unaasimassaaq ila. D. 87, 89. 87. Immaqaana 87-imi. Tassa aalipaaq. Tusarnaarluinnartariaqarpasipputit. 90-ikkunni qanittuararsuaq 89-iorpasinngilaq, tassa 87-iorpasippoq suu. Tassa aalajangiutinnaavit illit? Ja. Uanga nalugakku taannartaa. Eqquiarparsi B, aat, 1987-imi. Aalajangiuppaat? Ja. Atagu eqqornersoq takulaariartigu. Eqqortoq tassaammat 1989, ajoraluartumik eqqunngitsoorparsi. Taamaakkaluartoq susaanngilasi. Unnuk manna unamminermi ajugaasoqarpasippoq. Ukualu uanngaanniit qanillilaartariaqarpasippakka. Usisaaminngaanneersut ilissi ajugaavusi unnuk manna, pilluaritsi. Qujanaq. Ukualu ajugaasut pinnatassaat tassa Ittunitsimut pisissutissaq. Ittunitsip nittartagaa ittu naggatnit iserfigiarlugu nittartagaatigut pisisinnaavusi. Sineriammi nalunngisaqarussi pitsissinnaavasi. Nittartakkakkut pisinermi nassiunnera qaavatigut akeqarneq ajorpoq. Tassa akianut ilaareertarpoq. Taamaattumik atorluarsinnaavarsi. Aana. Taavalu soorunami ajugaasut aamma naasussaqarput. Tassa aamma qutsavigerusuttusi peqataagassi. Soorunalimi Materialgårdiminngaanniit ilissi aamma illoqarfitsinni naggorissaalluartusi aqquserngit paarisarassi taakkua qujassutissagut. Qujanarsuaq peqataagassi. Alaa. 2 pointimik qaqigaluarpusi. Ha? Taamaappoq. Ajugaasut Ittunitsimik sutaassavisi? Træningssko nutaat. Træningssko nutaat. Håndboldertarputit aamma ilaa illit? Ja. Tassa ajunngilluinnarpoq. Illimmi? Uanga meeqqat, meeqqat pitsisuakka. Meeqqat iluanaat. Ja. Atorluarisigit. Qujanarlu peqataagassi. Qujanaq. Maani aallakaatitsinitsinni unammisut naammasseriarmata 1717-imut SMS-ersimasut akornanni 30.000 kronit avillugit ajugaasunik eqquisussanik mikitsisussanngorpugut. Ilassutitullu eqqugassat taakkua kiami taava 5.000 kronit ajugaariassanerai aamma nalunarumaanngilaq. Nipilersortoqareerpat makitsissaagut, nuutit takanna. Savagit pakkuttaramma nuannaraluunga saninni ikkama. Sissuerlunga sunimmi tamanik atorfillaqartillutit ikkavit. Maanna namminiilereerama Saaffissaralusi. Qujavunga marluullusi tamanik. Qaamasumik isaattagassinga. Inuunermi ingerlavoq. Asanninneq tunniussarsi. Ingerlateqqikkumaarakku. Pilluammik tunigassi. Inuunermi ingerlavoq. Asanninneq tunniussarsi. Ingerlateqqikkumaarakku. Pilluammik tunilassi. Inuunermi ingerlavoq. Asanninneq tunniussarsi. Ingerlateqqikkumaarakku. Pilluammik tunilassi. Qujanarsuaq nuutit nipilersortugut qutsavigaagut. Maannalu 1717-imut SMS-ersimasuni 15.000 kroninik eqquisut ilisaritilaassavagut. Unnuk manna 1717-imut aqagu et allallugu SMS-ersimasuni eqquisoq makitaasoq tassaavoq Hans Peter Nathansen, 3911, Sisimiut, pilluarujussuarit. Unnuk mannalu aqagu to allallugu 1717-imut SMS-ersimasut akornanni makitaasoq 15.000-innattorlu aamma tassaavoq Søren Peter Larsen, Kullorsuaq. Illit aamma pilluarujussuarit, ja, pilluaritsi, aallakaatitsineq naammasseriarpat attavigineqassaasi. SMS-ertunullu tamanut qujavugut, ilissi inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliormut aningaasanik tapeeqataavusi. Naggasiutigalugu 5.000 kroninik eqqueriartussaq saaginnariartigu. Maannalu SMS-ersimasut akornanni ilassutitut eqqoriagassamik eqqueriartussaq attavigaarput. Kinami taavaana? Hallo. Sofia Berthelsen. Hallo, Sofia Berthelsen, suminngaanneerpit? Qaqortoq. Ilaala, Qaqortuminngaanniit 3920. Aappi. Sofia, apeqqutit marluk tulleriissiinnarlugit eqqortumik akisinnaaguit 5.000 kronit eqqussavatit. Eqquissagaluaruk sumut atussavigit, Sofia? Naluara suli. Nalunarumaanngilaq. Atagumi immaqa apeqqutinut saaginnariarutta. Apeqqut siulleq. Nuummiittoq pisiniarfissuaq naalisarlugu ilaatigut taaneqartartoq NC qanoq ateqarpa? Nuuk Center. Nuuk Center, atagu eqqornersoq takulaariartigu. Eqqorpoq, pilluarissuarit. 5000 kroninut qanilliallak. Ala. Sofia 39 Qaqortoq. Apeqqutissama tullia eqqortumik akisinnaagukku 5000 kroninnissaatit. Piareeqqavit? Ja. Aajuna apeqqutip tullia. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri qanoq ateqarpa? Aava, qanormaanna ateqarpa? Nielsen, Asuki. Olsen. Aalajangertariaqassaatit. Avaaraq Olsen. Avaaraq Olsen, atagu eqqornersoq takulaariartigu. Ala. Ala, ila, ala, pilluarissuaq, 5000 kroninnapputit, Sofia. Akunneq naalluariuk. Unnummut SMS-ertuni makitaasut tamaavissi pilluaritsi, SMS-ertunillu tamanut qujanaq. Ilissi inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliormut 2 kroninik tapeeqataavusi. Tallimanngorpat tulliani aqagu arfininngorneq toqqaannartumik aallakaateqqissavarput, 17.17-imullu allallugu Island ulloq unnuarlu ingerlaarput. Islandimullu tunngatillugu tulliani tassa maajip 19-ianni makitseqqikkumaarpugut, SMS-erluarisi. Eqqaamallugulu aqagu arfininngorneq akunneq naalluarisiuk. KNR-ip, Icelandair, Ittunet aamma Nunanet suleqatigalugit takutereerpaa aqagu arfininngorneq. KNR præsenteret i samarbejde med Icelandair, Ittunet og Nunanet aqagu arfininngorneq.